Witaj ta w Kasiepściem dla dozdrzeniałych. Chłedzy płelese i czerwone kłezie chmynase. Co to je? Do lasa! Co to za tak krącysz, jak opalony les? Między las zgłani. I za nie mogę rozgrzać. Pilowac jak les na gans. Taceca jak les pod bruną. Tu les głeni. Nie biega jak pies za lasa. Sedzy les kłele drodzi, nim ranci ani nodzi. Les łegun my, nie wikłe dy. Do uzdrzeni w postępnym dzylu Kasiepści dla dozdrzeniałych.